Siwmai, Dai Burton, rheolwr gorsaf gyda Wasanaeth Tân ag Achub De Cymru ydw i. Bob blwyddyn, mae nifer sylweddol o danau a galwadau ffug mewn ysbytai ar draws y Deyrnas Unedig, gyda bron i 20 o danau'n flynyddol mewn ysbytai yn Ne Cymru yn unig. Mae tân yn risg ddifrifol i'r holl staff, cleifion ac ymwelwyr. Gall tân ledanio fewn eiliadau gan arwain at ganlyniadau disnistriol a thrasiedi. Trwy cymryd ychydig o gamau syml, gellir atal a chynnwys tannau. Gyda'n gilydd, gallwn weithio i leihau y risg gyda'r nod o achub bywydau a lleihau'r pwysau ar adnoddau gwasanaethau bris, yn ogystal â lleihau'r effaith ar y sector gofal iechyd. O fewn 3 blynedd yn unig, mae ein criwiau yn Ne Cymru wedi mynychu bron i 2,000 o alwadau ffug, gyda dros 2,500 o beiriannau tân yn mynychu'r galwadau hyn. O fewn yr hyfforddiant hwn a llachub bywydau, fel rhan o'ch rôl byddwch chi'n meithrin dealltwriaeth ehangach o'ch cyfrifoldeb personol am ddiogelwch tân. Bydd y pecyn yn cynyddu eich ymwybodaeth o beryglon tân a sut maen nhw'n cychwyn. Byddwch yn meithrin dealltwriaeth ehangach o ddiogelwch tân a'r camau syml posib a all gynnwys tân neu leihau effaith y tân. Bydd yr hyfforddiant hefyd yn datblygu eich wybodaeth am y gweithdraennau adrodd ar gyfer codi larwm ac adrodd am dan, gan cynnwys y broses gwachau critigol. Felly, cymerwch ychydig o amser i gynnal yr hyfforddiant hanfodol hwn i ddiogelwch eich hun, eich cydweithwyr, eich cleifion a'i hanwyliaid. Diolch.